una oscura medianoche, cuando en tristes reflexiones sobre más de un raro libro de olvidados cronicones inclinaba soñoliento la cabeza, de repente a mi puerta oí llamar, como si alguien suavemente se pusiese con incierta mano tímida a tocar. Es, me dije, una visita que llamando está a mi puerta. Eso es todo y nada más. Ah, bien claro lo recuerdo. Era un crudo mes de invierno y su espectro, cada brasa moribunda, enviaba al suelo. Y yo deseaba ansioso que llegara el nuevo día, mientras en la lectura procuraba en vano hallar una tregua a la honda desventura y amargura de la muerte de Leonora, la radiante doncella sin par, virgen pura, a quien los ángeles llaman, ahora ya sin nombre, nunca más. Y el crujido triste, incierto, del rojo cortinaje me aterraba, me llenaba de fantásticos temores, de tal modo que el latido de mi pecho palpitante procuraba dominar. Es, sin duda, un visitante, repetía con insistencia, que a mi alcoba quiere entrar, un tardío visitante, a las puertas de mi estancia. Eso es todo y nada más. Paso a paso y poco a poco, fuerza y bríos, fue mi espíritu cobrando. Y dije, caballero o dama, 1000 perdones os demando, mas el caso es que dormía y con tanta gentileza me vinisteis a llamar y con tal delicadeza y tan tímida constancia os pusisteis a tocar que no oí. Y entonces las puertas abrí al punto de mi estancia. Sombras solo y nada más. Mudo, trémulo en las sombras, por mirar haciendo empeños, quedé allí, cual nadie lo soñó, forjando sueños. Y más profundo era el silencio, y la calma no acusaba ruido alguno resonar. Solo un nombre en el silencio de la noche se escuchaba, que en voz baja a aquella hora yo me puse a murmurar, y que el eco repetía como un soplo, Leonora, esto apenas, nada más. A mi alcoba retornaba con el alma en turbulencia y pronto oí llamar de nuevo, esta vez con más violencia. De seguro, dije, es algo que se posa en mi persiana. Pues vamos a encontrar la razón abierta y llana de este caso raro y serio y vamos el enigma a averiguar. Corazón, cálmate un instante y aclaremos el misterio. Es el viento y nada más. La ventana abrí de par en par y con rítmico aleteo y garbo extraño entró un cuervo majestuoso de la sacra edad de antaño, sin pararse ni un instante ni señales dar de susto, con aspecto señorial. Fue a posarse sobre un busto de Minerva que ornamenta de mi puerta el cabezal. Sobre el busto que de Palas la figura representa, posóse y nada más.
Trocó entonces el negro pájaro en sonrisas mi tristeza con su grave, torva y seria, decorosa gentileza. Y le dije: aunque la cresta calva llevas, de seguro no eres cuervo nocturnal. Viejo, infausto cuervo oscuro, vagabundo en la tiniebla, dime, ¿cuál es tu nombre? ¿Cuál en el reino plutónico de la noche y de la niebla? Dijo el cuervo: nunca más. Asombrado quedé, oyendo así hablar al avechucho, si bien su árida respuesta no expresaba poco o mucho. Pues preciso es, convengamos, en que nunca hubo criatura que lograse contemplar ave alguna en la morzura de su puerta encaramada, ave o bruto reposar, sobre esfinge en la cornisa de su puerta cincelada, con tal nombre nunca más. Mas el cuervo, inmóvil en la grave esfinge aquella, solo dijo esa palabra, cual si su alma fuese en ella vinculada. Ni una pluma sacudía, ni un acento se le oía pronunciar. Dije entonces al momento: ya otros antes se han marchado, y la aurora al despuntar, él también se irá volando cual mis sueños han volado. Dijo el cuervo: nunca más. Por respuesta tan abrupta como justa, sorprendido: no hay ya duda alguna, dije. Lo que dice es aprendido de algún amo desdichado a quien la suerte persiguiera sin cesar, persiguiera hasta la muerte, hasta el punto de, en su duelo, sus canciones terminar. Y el clamor de su esperanza, con el triste ritornelo de jamás y nunca más. Mas el cuervo, provocando mi alma triste a la sonrisa, mi sillón rodé hacia el frente al ave, al gusto, a la cornisa, luego hundiéndome en la seda, fantasía y fantasía. Dime entonces a juntar, por saber qué pretendía aquel pájaro ominoso de un pasado inmemorial, aquel hosco, turbo, infausto, cuervo lúgubre y odioso, al graznar, nunca más, nunca más. Quedé esto investigando frente al cuervo en honda calma, cuyos ojos encendidos me abrasaban pecho y alma. Esto y más. Sobre cojines reclinado, con anhelo, me empeñaba en descifrar. Sobre el rojo terciopelo imprimía viva huella, luminosa, mi fanal. Terciopelo cuya púrpura, ay, jamás volverá ella a oprimir. ¡Ah, nunca más! Parecióme el aire entonces, por incógnito incensario, que un ángel columpiase de mi boca en el santuario. Perfumado, miserable ser, me dije, Dios te ha oído y por medio angelical, tregua y el olvido del recuerdo de Leonora, te ha venido hoy a brindar. Bebe, bebe de ese nepete, y así todo, olvida ahora, dijo el cuervo, nunca más. Profeta, dije, o duende, mas profeta al fin, ya seas ave o diablo, ya te envíe la tormenta, ya te veas por los ábregos barridos a esta playa desolado, pero intrépido a este hogar, por los males, devastado, dime, te lo imploro. ¿Llegaré jamás a hallar algún bálsamo consuelo
para el mal que triste lloro. Dijo el cuervo, nunca más. Oh profeta, dije, oh diablo, por ese ancho como velo, oh zafir que nos cobija, por el mismo Dios del cielo, a quien ambos adoramos. Dile a esta alma dolorida, presa infausta del pesar, si jamás en otra vida la doncella arrobadora a mi seno he de estrechar, la alma virgen a quien llaman los arcángeles Leonora. Dijo el cuervo, nunca más. Esa voz, oh cuervo, sea la señal de la partida. Grité alzándome, retorna, vuelve a tu hórrida guarida, la plutónica ribera de la noche y de la bruma. De tu horrenda falsedad, en memoria, ni una pluma dejes negra. Busto, deja en paz mi soledad. Quita el pico de mi pecho, de mi umbral tu forma aleja. Dijo el cuervo, nunca más. Y aún el cuervo inmóvil, fijo, sigue fijo en la escultura, sobre el busto que ornamenta de mi puerta la moldura. Y sus ojos son los ojos de un demonio que, durmiendo, las visiones ve del mal. Y la luz, sobre él cayendo, sobre el suelo arroja trunca su ancha sombra funeral. Y mi alma de esa sombra que en el suelo flota, nunca se alzará, nunca, jamás.